Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Kuv Dab Neeg Hmoob zoo siab thiab ua tsaug ntau uas hnub no kuv kuj rov qab los mus muaj lub sij hawm caij nyoog rov qab los mus npaj tau zaj dab neeg lwm Tooj Xeeb phaj 38 ntawm no yuav coj tuaj tham pub rau peb tau mloog dua. Nyob li zaj ntawm no los kuj yog ib zaj uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab, uas yog kuv Dab Neeg Hmoob kuj npaj tau ob peb lub ntsiab lus yuav coj tuaj tham sib txuas zws nyob rau hauv zaj no pub rau peb tau mloog tsim kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd kuv thov caw tag nrho los mus rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib tsoom mloog nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus, nej ho ua lub siab ntev los koom nrog rau kuv nyob li zaj ntawm no seb kuv ho yuav muab tham thiab muab piav mus tau lom zem thiab muaj ceem zoo mloog npaum li cas. Es txawm hais tias koj yog tus nyuam qhuav tuaj tshiab lossis yog hais tias koj twb yog tus uas ib txwm caum kuv Dab Neeg Hmoob puag thaum xub pib los txog ntua lub sij hawm tam sim no, yog koj twb nkag los rau hauv no lawm, thov koj ho lauj zias koj lub sij hawm thiab ua lub siab ntev los mloog nyob li zaj ntawm no seb kuv ho yuav muab tham thiab muab piav mus tau zoo li cas. Yog li ntawd kuv thov muab tham thiab muab piav, muab pib los mus xws li tom ntej no. Nyob rau hnub ntawd Lwm Tooj Xeeb lawv pab ntawm no tseem tab tom mus xaiv khoom nyob rau lub nroog ntawd. Lawv ib leeg mas xaiv ib yam, nyias nyiam qhov twg li ces kav tsij xaiv ntag. Tiam sis ua ntej lub sij hawm uas lawv yuav tuaj mus xaiv tej khoom uas nyob rau hauv lub nroog no, ces lawv kuj tau cab lawv cov nees los mus khi rau ntawm ib lub nkuaj nees uas yog muaj ib tug tswv zov. Txhua txhua tus tib neeg uas tuaj yuav khoom nyob rau hauv lub nroog no, lawv yuav tsum tau cab lawv cov nees coj los mus khi rau cov nkuaj nees uas muaj tswv zov ntawm no. Es ib chim yog hais tias koj twb mus yuav tau khoom lawm ces koj mam li los cab thiab them me ntsis nyiaj rau tus tswv ntawd xwb. Ho tsis li ntawd ces koj muab koj tus nees los mus khi rau puag tim tej ntug zej ntug zos, ib chim koj yuav tau khoom ces koj mam li nqa los mus rau tus nees ntawd thauj es los mus xwb. Tiam sis yog hais tias yuav muab khi rau tim tej ntug zej ntug zos los kuj ntshai tsam yus mus yuav tau khoom los es muaj tub sab ho muab yus tus nees muab cab mus lawm thiab. Yog li ntawd txhua txhua leej txhua tus uas muaj nees cab tuaj mus ev khoom ev nra, tos npaj ev tej khoom uas yus yuav ntawd los mus vaj mus tsev, yuav tsum tau tuaj ntiav cov neeg uas nyob rau hauv lub nroog ntawm no zov, thiab ntiav lawv pab saib xyuas yus cov nees. Vim hais tias nyob rau ntawm lub nroog no ces lawv kuj muaj lawv ib txoj kev cai, lawv txwv tsis pub cab nees hla rau hauv lub khw no, tsam ib chim ho lam muaj teeb meem thiab nees ho lam ua li cas rau cov tib neeg ntawd thiab. Yog li ntawd txhua txhua leej txhua tus yuav tsum tau siv txoj cai no. Lwm Tooj Xeeb lawv los kuj tib yam nkaus thiab. Tiam sis ua ntej lub sij hawm uas lawv yuav cab lawv cov nees los mus khi rau ntawm lub nkuaj nees uas ntiav tus tswv zov ntawd, ces kuj muaj ib pab hluas Suav kuj muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm leej thiab. Tus thawj uas nyob rau ntawm pab hluas uas yog pab Suav no, nws pom Lwm Tooj Xeeb tus nees tag, ces nws kuj nyiam thiab xav tau Lwm Tooj Xeeb tus nees heev. Lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb lawv tseem tab tom muab lawv cov nees khi rau ntawm cov ncej uas yog lub tsev nees ntawd. Ua li cas lawv tseem tab tom khi lawv cov nees xwb, txawm sis muaj kiag ib pab tub hluas Suav, ntshe yuav muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm leej los tib cov tsw caw ntxiag los thiab los hais kiag rau lawv hais tias, Nyob zoo cov kwv tij Hmoob, kuv pom nej muaj ib tug nees mas zoo nkauj heev, yog li ntawd nej puas kam muag nej tus nees ntawd rau kuv? Nej xav tau nyiaj npaum li cas kuv mam li them rau nej ntag. Tus Suav ntawd kev hais lus ho kev taw tes rau Lwm Tooj Xeeb tus nees lawm ntag. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li teb ntua rau tus Suav no hais tias, Ub, tus nees tom koj ces yog kuv tug laiv. Kuv tus nees ntawm koj yog ib tug nees uas ib txwm nrog rau kuv mus kev deb. Yog li ntawd kuv tus nees ntawm koj kuv saib zoo yam nkaus li kuv ib tug kwv tij lawm ntag. Kuv tus nees ntawm koj kuv tsis muag na. Nyob rau hauv no nees tseem muaj coob muaj ntau heev. Yog hais tias koj nyiam leej twg tus, es koj mam li mus nug seb lawv puas muag. Ho nyob li ntawm kuv tug ntawm ko ces kuv tsis muag na. Thaum Lwm Tooj Xeeb hais li no tag nrho xwb, cia li ua rau tus Suav ntawd zawm ncauj zig ho ua tib tug npau taws vog lawm ntag. Nws thiaj li ncaj qha los rau ntawm Lwm Tooj Xeeb hauv ntej, thiab rho nws sab tes los tsawv nkaus Lwm Tooj Xeeb lub tsho. Nws hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Koj puas paub hais tias kuv tus ntawm no yog leej twg? Kuv xav tau yam khoom dab tsi lawm, ces yam khoom ntawd yuav tsum yog kuv li xwb xwb li mas thiaj li yuav tag. Tus Suav no kev hais lus ho kev tuav rawv Lwm Tooj Xeeb lub ntsej tsho, tshuav ntaus Lwm Tooj Xeeb xwb ntag. Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus Suav no hais tias, Ua siab txias txias me ntsis tus kwv tij, Kuv tus nees ntawm no, kuv hais ncaj qha rau koj tias txawm koj yuav ua heev npaum li cas los kuv yeej tsis muag rau koj kiag ntag na. Nees nyob rau hauv lub zos no tseem muaj coob muaj ntau. Yog hais tias koj nyiam tus twg li ces koj mam li mus nrhiav dua xwb, ho nyob li ntawm kuv tug ces kuv tsis muag na. Thaum ntawd ces tus Suav no haj yam npau taws ceev ceev tuaj, nws thiaj li hais kiag tib tug npau taws vog rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, tam sim no ces tsis tas hais nqi dab tsi li lawm thiab tsis paub hais tias koj yuav muag los tsis muag na. Yam twg kuv xav tau lawm, ces yam khoom ntawd yuav tsum yog kuv li xwb xwb li. Txawm koj yuav kam thiab tsis kam los kuv yeej yuav cab kom tau mus na. Thaum ntej kuv twb nrog koj hais nqi lawm tiam sis koj tsis yuav, ces tam sim no tsis tas hais dab tsi ntau li ntag. Yog koj tsis xav tuag ces kav tsij khiav kom deb na. Thaum ntawd tus Suav no cawv nkaus Lwm Tooj Xeeb lub tsho ceev ceev rau ntawm nws sab tes, thiab nws tib nyom kom Lwm Tooj Xeeb tsa taw hlo ntag no. Tiam sis ua li cas nws ob peb nyom thiab tso tag nrho nws lub zog nyom ob peb teg los Lwm Tooj Xeeb nws haj tseem sawv nws tib tug ntsej ntsos nyob rau ntawd thiab xwb, yeej tsis ua li cas li thiab ntag. Lwm Tooj Xeeb lub cev yeej tsis tau qaij thiab yeej tsis tau co li. Thaum ntawd cia li ua rau tus Suav ntawm no ib nyuag ceeb thiab ib nyuag zoo zog, thiab nws thiaj li xav zoj hais tias, ui, ua li cas tus Hmoob ntawm no yuav mus tawv ua luaj li ne? Kuv twb xav hais tias kuv ntiag tib teg li no ua nws yuav tsa taw hlo ntog qaug pes coog ntag no, tiam sis ua li cas nws haj tseem sawv nws tib tug ntsej ntsos rau ntawd thiab xwb. Ntshe tus neeg ntawm no yog ib tug neeg muaj txuj siab lawm pob. Thaum uas nws xav tau li no, nws rov qab siv ob peb teg dua ntxiv los Lwm Tooj Xeeb nws kuj sawv nws ntsej ntsos nyob rau ntawm qhov qub ntawd thiab xwb, yeej tsis txav li thiab ntag. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus Suav no hais tias, kuv xav tias koj tsum tau lawm tus kwv tij. Peb los nyuam qhuav tuaj rau ntawm nej lub nroog ntawm no, thiab tsis tag li ntawd xwb peb los kuj tsis xav muaj teeb meem nrog rau nej. Yog li ntawd kuv xav hais tias peb tsum li no xwb tau lawm. Yog li thaum uas Lwm Tooj Xeeb hais li no tag nrho xwb, cia li ua rau tus Suav no tso plhuav nws sab tes ntawm Lwm Tooj Xeeb lub ntsej tsho los. Tiam sis nyob rau ntawm tus Suav no lub duav siv nws kuj txib tau ib rab riam ntev muaj thaj tsam li ntawm 2 dos nyob rau ntawd thiab. Nws thiaj li rho kiag nws rab riam ntawd los yuav nkaug tib teg ua nws Lwm Tooj Xeeb plab tshab plhawv ntag no. Tiam sis ua li cas thaum nws nkaug tib teg nws rab riam ntawd muaj muaj ceem tuaj mus xa tib teg rau ntawm Lwm Tooj Xeeb lub plab xwb. Lub sij hawm ntawd nws xav zoj hais tias ntshe Lwm Tooj Xeeb lub plab yuav tshab plhawv ntag no. Tiam sis ua li cas thaum lub ntsis hau riam los mus ti nkaus rau ntawm Lwm Tooj Xeeb cov nqaij, tam sim no tib lub suab nrov nreeb li no ho tawm txim liab pes vog nyob rau ntawd, ua rau rab riam ntawm no lub ntsis hau riam mas lov ntho poob nro nkij khab laj rau hauv av. Tus Suav no thiaj li thau hlo nws rab riam rov qab los mus saib no, ua li cas nws rab riam dam daws ib vog nyob rau saum lub hau no lawm. Lub sij hawm ntawd mas ua rau cov neeg uas sawv vij vog nyob rau ntawm ib cheeb tsam ntawm tej no saib tuaj mus rau lawv, qhov ncauj mas rua u thiab lawv ceeb ib leeg ib plhaws. Lawv thiaj li xav zoj hais tias ua li cas tus neeg ntawd yuav mus khoom ua luaj li. Ua li cas xuas rab riam ntawd nkaug tib teg tuaj mus xwb, peb twb xav hais tias ntshe nws plab yuav tshab plhawv ntag no. Tiam sis mas ua li cas rab riam ntawd ho dam daws ib vog li ntawd lawm. Tsis yog hais tias nyob rau ntawm nws lub cev ntawd nws muaj qee yam los mus tiv thaiv, lossis yog hais tias nws muaj tej yam tooj tej yam hlau nyob rau ntawm nws lub cev, es rab riam ntawd lam nkaug raug daim tooj daim hlau ntawd, thiaj li ua rau rab riam ntawd dam ib vog li no xwb. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd thaum uas tus Suav no nws rab riam dam daws ib vog li no lawm, nws thiaj li muab nws vog ko riam uas nyob rau ntawm nws sab tes ntawd pov rhees rau hauv av, thiab tig lees rov qab rau tom nws ib tug kwv tij Suav tom no, kuj tseem txib rau ib rab riam nyob rau ntawm duav siv thiab. Nws thiaj li rov qab rho hlo tus riam ntawm nws tus kwv tij ntawd los tig lees rov qab los nkaug tib teg muaj muaj ceem tom no tuaj rau tom Lwm Tooj Xeeb. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li tsa hlo nws sab tes xuas nws ob tug ntiv tes los mus txais nkaus tau tus Suav no lub ntsis hau riam, thiab nyom tib teg ua nws tus Suav no lub ntsis hau riam dam daws ib vog ua nws ncho pa lug, ua rau nws tsu kub nciab ntxiag nyob rau ntawd. Vog ko riam uas nyob rau ntawm tus Suav no sab tes cia li poob thav rau hauv av, ho lub ntsis hau riam ntawd haj tseem nyob ntseg ntso nyob rau ntawm Lwm Tooj Xeeb ob tug ntiv tes tais nyob rau ntawd. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tsa hlo nws sab tes thiab npuaj tib teg rau hauv av xwb, lub ntsis hau riam no cia li ya plho los mus chob plho tib teg ua nws av mas tawg txaws lug, ua rau nws tawg pleb nrees nyob rau ntawd, ua nws pa av mas ncho pa lug auv niab cuag nkaus li dab tsi xwb. Cia li ua rau cov Suav ntawm no txav ib leeg ib ruam rau tom qub qab thiab ceeb ib leeg ib plhaws, ua rau tus thawj Suav uas nws rho nws rab riam los mus nkaug Lwm Tooj Xeeb ntawd cia cia li ntog cuam rau hauv av, thiab ua tib tug tshee na nyob rau ntawd. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus Suav no hais tias, tus kwv tij, kuv xav hais tias tej teeb meem ntawm no peb tsum li no xwb, peb los kuj tsis xav tab kaum nrog rau nej thiab, peb kuj muaj peb hauj lwm yuav mus ua. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas Lwm Tooj Xeeb tau hais li no rau pab Suav ntawd tag, Lwm Tooj Xeeb lawv thiaj li tau tuaj mus yos, tuaj mus nrhiav yuav tej khoom uas yus xav yuav ntawd. Ho nyob li ntawm pab Suav no lub sij hawm thaum lawv pom dheev lawv tus thawj Suav no nws rab riam lov nthov ob lwm li ntawd, ces kuj ua rau lawv ceeb thiab lawv yoob tag, ua rau lawv ntshai kiag Lwm Tooj Xeeb lawv pab no lawm ntag. Lawv thiaj li los muab lawv tus thawj Suav ntawm no sib pus coj khiav tawm ntawm thaj chaw ntawm no mus lawm. Tiam sis tsis paub hais tias lawv lub tswv yim mus lawm yav tom ntej lawv yuav ua li cas yeej tsis muaj neeg paub kiag li. Nyob rau hnub ntawd Lwm Tooj Xeeb lawv kuj tau los nrhiav yuav tej khoom uas lawv xav yuav, nrhiav yuav tej khoom uas yuav coj los pib rau yus lub cuab yim neej ntawd tag. Thaum ntawd twb muaj thaj tsam li ntawm 10 moos tej ntawd nyob nyob lawm, lub hnub twb pib ntseg. Thaum ntawd ces lawv twb yuav tau lawv tej khoom ntawd tag, yog li lawv thiaj li tau rov qab los rau nram no los mus cab lawv cov nees, thiab muab lawv cov khoom coj los nog rau lawv cov nees ntawd ev tag, lawv thiaj li tau tawm ntawm lub nroog no los mus tsev dua lawm. Lub sij hawm no lawv los mus dhau rau ntawm lub nroog ntawm no rau puag tim ntug zos tim no los mus muaj thaj tsam li ntawm 30 tawm nas this tej ntawd xwb, lawv txawm los txog ntua rau ntawm ib qhov chaw uas yog ib kis zeb, nyob rau ob sab mas kuj yog pob zeb pob tsuas xwb. Txoj kev uas lawv yuav los no kuj yog phua plhawv ntawm lub kis zeb no los mus, tiam sis txoj kev no los kuj tsis yog hais tias yuav phem phem npaum li cas thiab, tsuas yog hais tias ua pob zeb pob tsuas rau qhov txhia qhov chaw. Muaj ib txoj kev uas rau lawv taug ntawm no dav thaj tsam li ntawm ib nyuag mev tawm tej ntawd los mus xwb. Lawv kuj los mus yuav luag dhau rau ntawm kis zeb ntawd tawm plaws rau sab nraum no, ces kuj muaj ib nyuag qhov zeeg tiaj tseem tsawv uas kuj dav hauj sim. Qhov chaw ntawm no nws kuj yog ib qhov chaw uas rau txhia leej txhia tus cov neeg dua kev los mus so rau ntawm no, uas tej pob zeb ntawm no mas du lug ci npuaj xwb. Lub sij hawm no los Lwm Tooj Xeeb lawv kuj los so rau ntawm no haus dej ib pliag tso, es lawv mam li rov qab los mus txuas ntxiv dua no. Thaum ntawd lawv muab lawv cov nees coj los mus khi rau ntawm tej pob zeb, los mus khi rau ntawm tej kis ntoo, lawv thiaj li los mus zaum so sib tham nroo nthwv nyob rau ntawd. Lawv tseem sib sib tham nroo nthwv xwb, ua li cas Lwm Tooj Xeeb nws txawm hnov tau hais tias nws tus kheej mas sawv pob qa kaws zom zaws, thiab ua rau nws ib ce mas kub lug ntshaw hawv tuaj, zoo nkaus li muaj ib yam dab tsi muaj ob lub qhov muag nyob rau qhov twg li tab tom ntsia ntsoov tuaj rau ntawm Lwm Tooj Xeeb lawv ntawm no ntag. Lwm Tooj Xeeb thiaj li xav zoj rau hauv nws nruab siab hais tias, ua li cas zoo nkaus li kuv hnov tau hais tias muaj ib yam dab tsi nyob ze ze rau ntawm peb qhov chaw ntawm no lawm ntag. Zoo nkaus li yuav muaj teeb meem tshwm sim thiab yuav muaj kev phom sij sai sai no. Yog li lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb nyuam qhuav xav kiag tau li no xwb, ua li cas txawm sis muaj kiag ib qho dab tsi ya plho liab pliv puag tom ib kis zeb tuaj, ya plho tuaj xa tib teg ib tug kwv tij Hmoob uas yog Lwm Tooj Xeeb lawv cov neeg ntawd tsa taw hlo kiag rau ntawd, ua nws ntog kauv pes yeem rau sab lub pob zeb uas nws zaum ntawd dua sab nraud lawm, ua rau tus kwv tij Hmoob no sawv tsees txhos caug ntua ntuav kiag tau ib khawv ntshav los sab li sab txog siav qhi nyob rau ntawd lawm xwb. Lwm Tooj Xeeb thiaj li khiav ncaj qha los mus tsa kiag tus kwv tij Hmoob no thiab hais kiag rau nws hais tias, koj puas ua li cas tus me kwv? Ua li cas nej yuav tsis xyuam xim kiag li? Zoo nkaus li tam sim no muaj ib co neeg tab tom nyob rau ntawm no tav peb kev, lawv tab tom yuav ua phem rau peb ntag. Yog li ntawd peb txhua tus yuav tsum tau ceev faj na. Lwm Tooj Xeeb nyuam qhuav hais kiag lus li no tu nrho xwb, ua li cas txawm sis muaj kiag ib qho dab tsi ya lawv liag tos tuaj dua, tib qho ya plho liab pliv ceev li ceev cuag nkaus ib lub ncaig nyob rau hauv qhov cub tuaj. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li nqus hlo nws lub nrig cua khawv koob ntaus tib nrig rov qab rau tom nws qub qab ua nws qhov uas ciaj liab pliv ntawd cia li tawg rhe no nphaj txaws lug, ncho pas auv niab dub nciab ho tsis kub nyiab ntxiaj rau ntawm Lwm Tooj Xeeb hauv ntej, ua rau Lwm Tooj Xeeb lawv pab neeg ntawm no ib leeg ceeb ib plhaws thiab lawv mas yooj tag li. Thaum ntawd thiaj li muaj kiag ib lub suab txiv neej yawg luag ob peb suab nrov nrov laus ntxhawv tom kis pob zeb tod tuaj, thiab tawm plaws tod los. Tib lub sij hawm kiag ntawd xwb txawm sis muaj kiag ib pab neeg mas coob li coob tawm vij vog qhov txhia qhov chaw los. Ib leeg mas nqa rawv ib rab ntaj rau ntawm tes, thiab muaj ob peb leeg nqa ob peb rab phom thiab. Lawv muab tau ib co phuam ntaub dub los mus npog lawv cov ntsej muag zoo zoo ua rau Lwm Tooj Xeeb lawv tsis paub hais tias pab ntawd yog leej twg li lawm. Tiam sis saib tej tsoos zam tsoos tsho xwb yeej paub hais tias cov ntawd yog Suav lawm ntag. Ho nyob li ntawm tus thawj Suav tod mas yeej tsis npog ntsej muag li, tawm tib tug zoo li cas tod los. Ho cov Suav uas sawv vij vog ntawd tawm qhov txhia qhov chaw, tawm tom Lwm Tooj Xeeb lawv hauv ntej, tom tej Lwm Tooj Xeeb lawv qub qab los yeej muaj neeg tag nrho. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb mam li ua zoo ntsia rau tom nws hauv ntej tus txiv neej yawg uas tab tom los tod los thiab hais lus tuaj rau Lwm Tooj Xeeb lawv no. Ua li cas tus ntawd txawm yog kiag tus yawg uas thaum xub thawj Lwm Tooj Xeeb lawv tau tuaj rau tom lub nroog Suav tod, es nws tseem tab tom nyob rau nraum zoov cheb cheb tsev nyob rau nraud ntag. Yog tib tug thaub Suav ho tab tom los tod los luag ntxhi tuaj rau tom Lwm Tooj Xeeb lawv xwb. Tus Suav no saib tus yam ntxwv xwb mas yeej paub hais tias nws yog ib tug neeg laus lawm, ntshe yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 60 tawm lub xyoo tej ntawd nyob nyob. Thiab tus Suav no nws kuj tsis yog hom neeg uas loj loj siab siab thiab yog hom neeg npag ntawd, nws tsuas yog ib tug neeg uas yog hom neeg soob tsawv, hom neeg me tsawv tej ntawd xwb, tib tug dub dub tawv ho paij paij txig do do pliaj. Tiam sis nws kuj ntxias tau ib tug moj tuam ntev ntev muab coj los zig rau ntawm nws lub caj dab thiab nqa tib rab ntaj rau ntawm tes, tab tom los tod los luag ntxhi tuaj rau tom Lwm Tooj Xeeb lawv tom no ntag. Thaum uas tus thaub Suav no tuaj txog ntua rau tom Lwm Tooj Xeeb lawv hauv ntej li peb dag deb ntawd, nws thiaj li luag ntxhi thiab hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Ub, tus hluas, koj kuj yog ib tug neeg uas muaj txuj siab kawg nkaus li thiab sav. Xav tsis txog hais tias nej cov Hmoob kuj tseem muaj cov neeg uas txawj txuj li koj thiab. Nyob rau ib cheeb tsam tsis deb tsis ze ntawm tej no, cov neeg uas txawj txuj ces kuv yeej paub txhua tus tag lawm, tiam sis ua li cas kuj ho tsis tau pom dua koj li. Es yog li ntawd koj nyob rau lub zos twg tuaj, koj puas kam qhia rau kuv, thiab koj lub npe hu li cas? Lwm Tooj Xeeb saib saib ib pliag tus thaub Suav ntawm no tag, nws thiaj li teb rau tus Suav ntawm no hais tias, Kuv ces tsuas yog ib tug nyuag me nyuam Hmoob xwb, kuv lub npe tsis tsim nyog koj yuav paub li. Yog hais tias nej muaj hauj lwm es nej yuav tuaj mus ua hauj lwm ua qav ua num xwb ces nej kav tsij mus, peb los kuj muaj hauj lwm yuav maj mus kev deb thiab. Yog li ntawd muaj zoo sij hawm peb mam li rov qab sib ntsib dua. Lwm Tooj Xeeb hais li ntawd rau tus thaub Suav ntawm no tag, nws thiaj li hais kiag rau nws cov neeg ntawd hais tias, Nej mus daws nej cov nees los es peb npaj yuav sawv kev rov qab mus dua na. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb nyuam qhuav tig lees rov qab yuav los mus daws nws tus txiv nees tom no xwb, tus thaub Suav ntawm no thiaj li rho hlo nws rab ntaj los thiab khiav tib sam los mus tav nkaus Lwm Tooj Xeeb kev, thiab taw nkaus nws rab ntaj tuaj rau Lwm Tooj Xeeb thiab hais rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Koj tsis kam qhia rau kuv los tsis ua li cas, tiam sis kuv yeej paub koj zoo. Yog hais tias nej yuav tawm ntawm thaj chaw ntawm no mus los kuj tau, tiam sis nej cov khoom thiab nej cov nees ces yuav tsum tso rau peb. Yog tsis li ntawd ces nej tsis txhob tu siab rau peb na. Nej muaj taw tuaj ces nej yeej yuav tsis muaj taw rov. Yog hais tias nej tseem xav muaj txoj sia nyob ces nej kav tsij ua li kuv hais xwb. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li teb kiag rau tus Suav ntawm no hais tias, Txawm hais tias nej yog Suav peb yog Hmoob los peb yeej yog tib neeg ib yam nkaus. Yog li ntawd thov nej tsis txhob ua nyuaj rau peb, es thov nej ho zam txoj kev dav peb yuav maj mus, tsam ib chim ho tsaus peb ntuj thiab. Lwm Tooj Xeeb ib nyuag txav ruam rau pem toj xwb, tus Suav ntawm no thiaj li tsa hlo nws rab ntaj thiab hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Yog hais tias koj tawv nyom dhau kuv tsis yuav li kuv hais lawm, ces koj tsis txhob tu siab rau kuv na. Tus Suav ntawm no thiaj li tib yoj nws sab tes xwb, muaj ob peb leej Suav uas nyob rau saum ncov zeb saum no lawv thiaj li taw ntshis lawv cov phom tuaj, thiab muaj ib txhia lawv thiaj li rho kiag lawv cov ntaj khiav zom zaws los mus muab Lwm Tooj Xeeb lawv cov neeg puav kiag rau hauv plawv nyob rau ntawm thaj chaw ntawd. Lwm Tooj Xeeb saib zoj zoo nkaus li tsis tau lawm, tam sim no zoo nkaus li cov Suav ntawm no ua tiag tiag tuaj lawm ntag. Yog hais tias nws tsis siv nws lub peev xwm los mus tiv thaiv lawv ces ib chim saum no nws cov neeg kawg raug cov Suav ntawm no muab tua xwb xwb li. Tsis tas li ntawd xwb, cov Suav ntawm no haj tseem muaj phom thiab nqa ntaj txhua nrho tus. Ho nyob li ntawm Lwm Tooj Xeeb lawv ces tsuas nqa nyuag riam nyuag dog dig tej ntawd xwb, yeej tsis muaj leej twg nqa phom li, vim hais tias lawv cov phom lawv tau muab zais cia thiab muab tso cia rau puag nraum lub zos Hmoob nraud lawm. Lawv tsuas nqa lawv tej riam ua luag thiab muaj ib txhia nqa ntaj rau ntawm tes ua luag tuaj xwb. Yog li nws yeej paub hais tias nws cov neeg ntawd yuav tawm tsam tsis yeej cov Suav ntawm no. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus thawj Suav ntawd hais tias, Nej yuav ua li cas rau peb los tau ntag, tiam sis kuv cov neeg ntawm no tsis muaj feem cuam tshuam. Yog hais tias nej xav tawm tsam thiab xav nrhiav teeb meem no, ces nej kav tsij los nrhiav rau ntawm kuv no, kuv zoo siab txais tos nej ntag. Yog nej leej twg heev ces kav tsij nqis los ntawm no nrog kuv sib tawm tsam ntawm no ntag. Thaum Lwm Tooj Xeeb hais tib cov lus tawv qhawv thiab hais txheem nreev li no tuaj, ua rau cov Suav ntawd lawv mas rho lawv cov ntaj thiab tav zas los rau ntawm Lwm Tooj Xeeb. Muaj li ntawm ob peb leej Suav cov uas nqa phom ntawd nyob rau saum ncov zeb saum no lawv thiaj li qhau kiag phiaj kab thiab taw ntshis lawv cov phom tuaj rau Lwm Tooj Xeeb. Ob peb tug Suav ntawd lawv thiaj li nyem tib teb lawv cov phom thooj txhij no, ua li cas lawv cov phom nrov nrij nrawj xwb yeej tsis nrov li. Lawv nyem ob peb teg tom qab ntxiv los kuj tib yam nkaus. Thaum ntawd lawv kuj xav hais tias ntshe yog lawv cov tshuaj phom ntub dej es nws qauj tsis nrov lawm xwb no. Lawv thiaj li muab lawv cov phom taw ntshis rau saum ntuj thiab nyem no, ua li cas nrov paj kiag tam sim ntawd, ua rau tus thawj Suav ntawm no lub sij hawm ntawd nws paub zoj lawm hais tias ntshe yeej yuav tsum yog Lwm Tooj Xeeb muaj khoom pov khoom nyob rau ntawm nws lub cev xwb xwb li, thiaj li ua rau nws cov neeg tua cov phom ntawd tuaj tsis nrov li ntag. Thooj txhij lub sij hawm thaum cov Suav ntawd lawv nyem lawv cov phom nrov pij paj rau saum ntuj, ces Lwm Tooj Xeeb thiaj li nthe nqho rau nws cov neeg kom lawv kav tsij khiav nkaum thiab khiav deb li deb tau ntag. Cia nws ib leeg mam li tawm tsam nrog rau cov Suav ntawm no. Vim hais tias Lwm Tooj Xeeb paub lawm hais tias lawv cov neeg ntawd tsuas yog ib co neeg dog dig xwb yeej tsis txawj txuj dab tsi, thiab lawv yeej tsis muaj dab tsi los tiv thaiv lawv tus kheej. Yog hais tias lawv los tawm tsam nrog rau cov Suav ntawm no, ces yuav ua rau lawv raug sab xwb. Tsis tas li ntawd xwb, tsam lam ho ua teeb meem li cas rau lawv lub cev thiab. Muab hais lo lus phem tag nrho, tsam lawv lam ho raug cov Suav ntawm no muab tua tuag es mus tsis txog vaj txog tsev, ho yuav ua ib qhov kev nyuab rau Lwm Tooj Xeeb lawv. Yog li ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li nthe nqho nws cov neeg txav deb deb rau tod, nws mam li ib leeg nyob rau ntawd tiv thaiv thiab tawm tsam nrog rau cov Suav ntawm no. Kuj tib lub sij hawm thooj txhij ntawd xwb, tus thawj Suav ntawm no paub lawm hais tias Lwm Tooj Xeeb nws muaj khoom pov khoom nyob rau hauv nws lub cev lawm, thiaj li ua rau lawv tua lawv cov phom tsis nrov li ntawd. Yog li nws thiaj li qw kiag rau ob peb leej Suav uas tuav rawv phom saud hais tias, nej cov phom ntawm nej ces siv tsis tau rau tus neeg ntawm no lawm, yog li nej kav tsij siv rau cov neeg tod xwb, ho tus neeg ntawm no tso kuv mam li saib xyuas nws. Tus Suav ntawd hais li no tag nrho xwb, nws thiaj li rho hlo nws rab ntaj khiav tib sab tom no ceev li ceev tuaj tsa hlo nws rab ntaj txiav tib teb dhau plhawv ntawm Lwm Tooj Xeeb rau tom Lwm Tooj Xeeb qub qab. Tus Suav no thiaj li tig lees rov qab los rau tom Lwm Tooj Xeeb, ho Lwm Tooj Xeeb tus kheej los kuj tig lees rov qab rau tom nws qub qab saib ntsoov tuaj rau tom tus Suav tod thiab ntag. Lub sij hawm ntawd ua rau tus Suav ntawm no pom dheev Lwm Tooj Xeeb xwb, cia li ua rau nws ceeb kiag ib plhaws. Tus Suav ntawd thiaj li saib ob peb pliag tuaj rau ntawm Lwm Tooj Xeeb lub pob qas no, ua li cas kuj tsis pom to ib qho dab tsi li. Thaum ntawd nws thiaj li xav zoj hais tias, ui, ua li cas tus Hmoob tod yuav mus khoom ua luaj li ne? Kuv rab ntaj ntawm no ib txwm noj tau tooj tau hlau, noj tau hlau siav, ua li cas kuv txiav tus tib neeg ntawd ho tsis ua li cas thiab? Yog li lub sij hawm ntawd nws thiaj li nthe nqho nws cov neeg dhia vij vog tom no los mus tua Lwm Tooj Xeeb, los mus nrog Lwm Tooj Xeeb sib ntaus sib tua lawm ntag. Lawv sib ntaus sib tua rau ntawm thaj chaw ntawd mas muaj ceem kawg nkaus li, ua rau suab ntaj suab riam mas ntxhe ntwm nyob rau ntawm cov kis zeb ntawd tuaj. Cov Suav ntawm no muaj ib txhia dhia los mus nrog Lwm Tooj Xeeb sib ntaus nyob rau tom no, ho muaj ib txhia lawv kuj dhia los nrog Lwm Tooj Xeeb lawv cov neeg sib ntaus sib tua nyob rau tod thiab. Lawv sib ntaus sib tua tib tiaj ua nws puv nkaus rau ntawm lub zeeg tiaj ntawd, ua rau nws suab ntaj mas nrov ntxhe ntwm rau qhov txhia qhov chaw, suab neeg thiab suab ntaj mas qw nroo nthwv. Thaum ntawd muaj kiag ob tug Suav tsa hlo nkawd ob rab ntaj dhia thooj txhij tom Lwm Tooj Xeeb hauv ntej tuaj, khiav ceev li ceev tsa hlo nkawd ob rab ntaj, khiav tib sab ceev li ceev tod tuaj. Lwm Tooj Xeeb thiaj li rho hlo nws rab ntaj dhia tib sab tom no dhau plhawv ntawm ob tug Suav ntawd dua tom ob tug Suav qub qab xwb, cia li ua rau ob tug Suav ntawm no qaij qaij, lub cev voj saum no vau poob nrov poog rau hauv av, ho txij li ntawm voj duav ces cia li qaij qaij tshee tshee, ntshav mas txhuav ntsos tsuag lawm rau qhov txhia qhov chaw, ua nws plab hnyuv mas hlauv nplawg pem ntiav rau ntawm tej, ua rau ob tug Suav uas yog ob tug neeg tua neeg ntawm no cia li tuag kiag rau ntawd lawm. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tig kiag los mus saib rau tom nws cov neeg tod no, ua li cas txawm muaj ib pab Suav dhia los mus nrog nws cov neeg sib ntaus sib tua nyob rau tod lawm, ua rau nws cov neeg twb muaj ob peb leej ntog rau hauv av ho sab li sab, ib ce mas to tag los ntshav li xwb. Nyob li ntawm ob peb leej Suav uas tua rawv phom nyob rau saum tiaj zeb saum no, lawv twb tswm tau lawv cov phom lawm thiab npaj taw zom zaws tuaj rau hauv nws pab neeg lawm ntag. Tiam sis nyob rau hauv los kuj muaj ib co Suav thiab, Yog li ntawd ob peb leej Suav saud lawv thiaj li tsis tau nyem lawv cov phom xwb. Lawv haj tseem muab lawv cov phom taw nchawv ntshis rau ub rau no, tos ib pliag saum no seb cov Suav hauv puas nrug deb zog rau ntawm cov Hmoob, es lawv mam li nyem lawv cov phom xuas cov Hmoob hauv tua xwb no. Yog li lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li khoov ntshis rau hauv av khaws kiag tau muaj li ntawm plaub tsib lub qe zeb me me luaj nkaus li ntiv tes qab rwg los txog ntua, txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau cov qe zeb ntawd tag nrho muab txawb tib tawg tuaj mus rau tom cov Suav uas sawv rau saum tiaj zeb saum no, uas tseem tab tom taw lawv cov phom nchawv ntshis rau ub rau no npaj tua cov Hmoob nyob rau hauv. Lub sij hawm ntawd cov Suav ntawm no tseem tab tom taw lawv cov phom nchawv ntshis tuaj rau hauv cov Hmoob hauv tsis tau nco ceev faj dab tsi. Ua li cas tos nco kiag ntawd xwb, lawv cov phom txawm sis tawg rhe nrov nphaj txaws lug kiag ntawm hauv ntej tuaj, ua nws qib phom mas tawg txaws lug rau ub rau no, txhais ntoo mas ya dawb pes vog rau qhov txhia qhov chaw. Ho cov tshuaj phom thiab cov txhais yias thawj tsheb hauv tawg tuaj mus ua nws raug cov Suav ntawm no tej ntsej muag mas to cuaj nkaus li dab tsi. Muaj ob peb leej mas qhov muag dig tag yeej tsis pom dab tsi li ntag, ua rau lawv mas tso plhuav lawv cov phom ntawd poob khij khab laj rau hauv av, ho cev tes los mus pom lawv cov ntsej muag tas zaj tas zog thiab qw nroo nthwv xwb. Ua rau lawv cov phom ntawd mas txhab phom tej tawg ntsoog ntxaws dhia rhees rau ub rau no, kav phom tej mas nkhaus tag. Lwm Tooj Xeeb thiaj li dhia rhees tom no khiav ceev li ceev los mus pab nws cov neeg, los mus muab cov Suav ntawd tua ua nws tuag nplawg pes ntia nyob rau ntawm tej ntshav mas liab pes vog rau qhov txhia qhov chaw. Lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb lawv cov neeg kuj muaj li ntawm ob peb leej kuj raug sab kawg nkaus li thiab, tseem pw nti da luj luam nyob rau hauv av hauv no. Lwm Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha los rau tom no los mus muab ib tug kwv tij uas yog Lwm Tooj Xeeb lawv cov neeg tseem tab tom pw nti da luj luam nyob rau hauv av hauv no. Lwm Tooj Xeeb tseem tab tom yuav los muab nws tsa xwb, txawm sis muaj kiag li ntawm peb plaub leej Suav nyob rau tom Lwm Tooj Xeeb qub qab thooj txhij rho lawv cov ntaj dhia tod tuaj, khiav tib sab ceev li ceev yuav dhia los mus tua Lwm Tooj Xeeb no. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau nws rab ntaj tag nrho xwb, nws thiaj li laim tib teb nws rab ntaj rau tom nws qub qab. Ua li cas thooj txhij thaum ntawd txawm sis muaj kiag ib kab nplaim ciaj ntsuab xiab tawm plaws ntawm Lwm Tooj Xeeb rab ntaj lub ntsis ntaj tuaj, ya plho ceev li ceev tuaj mus txiav tib teb dhau plhawv ntawm peb plaub leej Suav ntawd dua tom qub qab, ua nws kab nplaim ciaj ntsuab xiab ntawd ya plho los mus tsiam los mus tsoo tib teb ib lub pob zeb nyob rau tod ua nws pob zeb mas tawg ntsoog ntxaws cuag nkaus li cuaj ib lub nplaum tawg nyob rau tod, ua rau cov txhais zeb ntawd mas dhia dawb pes vog rau qhov txhia qhov chaw ncho pa lug thiab tsis kub nyiab ntxiag xwb. Ho nyob li ntawm cov Suav no duav mas tu tus yees xwb, ntshav mas txhua ntsos ywg laws rau qhov txhia qhov chaw nyob rau ntawm tej ib cheeb tsam ntawm tej mas ntshav li ntshav xwb. Thaum ntawd cia li ua rau cov Suav tod lawv ntshai kiag Lwm Tooj Xeeb lawm ntag. Lawv tsuas tshuav muaj li ntawm plaub tsib leej lawm xwb. Lub sij hawm no tus thawj Suav tod thiaj li dhia tib plhaws saum ib lub pob zeb los thiab hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, koj yeej yog ib tug Hmoob uas muaj peev xwm kawg nkaus li lawm ntag, tiam sis hnub no kuv yuav tsum tau sim nrog koj xwb xwb mas thiaj li yuav tag, thiab kuv yuav tsum txiav kom tau koj lub caj dab los mus theej kuv cov neeg ntawm no lub txhoj xwb xwb li. Tus Suav ntawd hais li no tag nrho xwb, nws thiaj li tsa hlo nws rab ntaj khiav tib sab ceev li ceev tod los, ho Lwm Tooj Xeeb kuj tsa hlo nws rab ntaj khiav tib plhaws nram no mus thiab. Nkawd thiaj li dhia los mus sib ntaus sib tua ib pliag nyob rau ntawd, ua rau nws nkawd ob rab ntaj mas tsuas pom tawm txim liab pes vog rau qhov txhia qhov chaw xwb. Tus Suav ntawd thiaj li laim hlo nws rab ntaj kiv tib ntxeem, tsa hlo nws rab ntaj txiav tib teb muaj muaj ceem los mus. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tsa hlo nws rab ntaj los mus thaiv tib teb tus Suav ntawd rab ntaj ua nws nrov nreeb tawm txim liab pes vog nyob rau ntawd, ua rau tus Suav no rab ntaj thaws thawv rov qab, ho Lwm Tooj Xeeb rab ntaj kuj thaws thawv rau tom no. Lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob rov qab tshuab kiag rau nws rab ntaj tag nrho, ua rau Lwm Tooj Xeeb rab ntaj cia li ciaj ntsa thuav ntsuab xiab kiag tam sim ntawd tuaj, ua rau tus Suav ntawm no ceeb thiab yoob kiag ib plhaws. Tiam sis nws tus kheej los kuj tsis tau ntshai Lwm Tooj Xeeb li thiab ntag. Nws thiaj li rov qab tsa hlo nws rab ntaj khiav tib sab ceev li ceev tuaj txiav tib teb muaj muaj ceem los mus dua ntxiv no. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li tsa hlo nws rab ntaj txiav tib teb muaj muaj ceem los mus thiab, thiaj li txiav tib teb los mus ua nws tus Suav ntawm no rab ntaj tu nrho ib vog, lub ntsis hauv ntaj poob nthav nkhib nkhab laj rau hauv av, Lwm Tooj Xeeb thiaj li xa tib tsauj taws rau tus thaub Suav ntawm no ua nws. Tus Suav ntawd tsa tau hlo rau tom nws qub qab sawv tsees los txhos caug ntua, cev tes plhws plhws rau ntawm hauv siab. Saib zoj nws rab ntaj no ua li cas cia li tu nrho kiag ib vog lawm. Thaum ntawd nws thiaj li muab kiag nws voj ko ntaj uas tseem tshuav ib vog nyob rau ntawd pov rhees rau hauv av, sawv tsees los ntaus tib nrig nws lub nrig cua khawv koob tuaj mus. Lwm Tooj Xeeb thiaj li dhia tib plhaws ncaws tib ncaws taws nws lub ncaws cua khawv koob tuaj mus thiab. Lwm Tooj Xeeb lub ncaws cua khawv koob thiab tus Suav no lub nrig khawv koob ya tuaj mus sib tsoom tib teb ua nws tawg rhe nrov nphaj txawm lug, ua nws ncho pa lug hos tsw kub nyiab ntxiag nyob rau ntawm nkawd hauv ntej lawm ntag. Tus Suav ntawd thiaj li tso plhuav kiag ib tug nyuj ciab ya plho lawv liag qab tuaj. Lub sij hawm ntawd cov pa uas ncho ua niab tod twb ncho tsis tau dua, txawm sis muaj kiag ib qho dab tsi ya plho liab pliv ya ceev li ceev tuaj xa tib teb Lwm Tooj Xeeb hauv siab, ua rau Lwm Tooj Xeeb ntog nrig npau ntsos rau tom nws qub qab, sawv tsees los saib kiag rau ntawm nws lub hauv siab no, ua li cas nws lub tsho to kiag tib lub qhov, yoj nkaus li ib tug ntiv tes xoo dua hauv lawm ntag. Lwm Tooj Xeeb thiaj li cev kiag nws sab tes lij kiag lub qhov ntawd mus rau hauv no, ua li cas muaj kiag ib thooj quav ciab nyob rau hauv. Lwm Tooj Xeeb thiaj li dawj kiag tau thooj quav ciab ntawd los saib no, ua li cas ho yog ib tug nyuj ciab me me, luaj nkaus li ntiv tes tej ntawd. Lwm Tooj Xeeb thiaj li muab kiag tus nyuj ciab ntawd zuaj tib teg rau hauv nws lub xib teg ua nws tus nyuj ciab ntawd tawg rhe ntsoog mos nyoos nyob rau hauv nws lub xib teg, ua rau tus Suav tod cia li txhos caug ntua ho ntuav kiag tau ib khawv ntshav los lawm ntag. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li muab nws rab ntaj rov qab los ntxig nplho rau hauv nws lub hnab dua thiab hais kiag rau tus Suav tod hais tias, yog li ntawd koj puas tseem tshuav txuj dab tsi ntxiv thiab? Yog hais tias koj tseem tshuav tej teg txuj uas txawv txawv thiab tseem tshuav tej teg txuj uas zoo zoo no, koj kav tsij siv tuaj ntag. Tam sim no ces koj tsis muaj ntaj muaj riam lawm, ces kuv los kuj tsis siv ntaj thiab. Yog li lub sij hawm ntawd tus thaub Suav ntawm no nws raug sab lawm, nws thiaj li nthe nqho nws cov neeg uas tseem tshuav muaj thaj tsam li ntawm plaub tsib leej ntawd dhia los mus tua Lwm Tooj Xeeb no. Tiam sis nws cov neeg ntawd lub sij hawm no lawv kuj ntshai Lwm Tooj Xeeb, lawv kuj tsis kam los nrog Lwm Tooj Xeeb sib ntaus sib tua lawm thiab. Tsuas sawv deb deb nyob rau tom tej no saib ntsoov tuaj mus rau Lwm Tooj Xeeb xwb, yeej tsis kam los mus txav ti Lwm Tooj Xeeb li lawm. Yog li thaum uas tus thaub Suav ntawm no nws pom tau hais tias nws cov neeg ntshai Lwm Tooj Xeeb heev, yeej tsis muaj leej twg muaj caub kav thiab muaj peev xwm los mus nrog Lwm Tooj Xeeb sib ntaus sib tua lawm, nws thiaj li khaws kiag tau ib lub pob zeb luaj nkaus li ib lub qe qaib hauv av los txog ntua txheev kiag ib zaj khawv koob, tshuab kiag peb pas rau lub pob zeb ntawd tag nrho xwb, muab lub pob zeb ntawd tso plhuav ya plho ceev li ceev tuaj rau tom Lwm Tooj Xeeb tom no. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li rho hlo nws rab ntaj los mus txiav tib teb ua nws lub pob zeb ntawd tawg rhe, phua rhe ob sab ua nws tawg txawm lug, txhais zeb tej mas dhia dawb pes vog rau qhov txhia qhov chaw. Lwm Tooj Xeeb thiaj li khiav tib sam ceev li ceev cuag nkaus li ib laig xob ntawm no tuaj mus dhau plhawv rau ntawm tus Suav no qub qab xwb. Ua li cas tus thaub Suav ntawm no cia li qaij qaij, taub hau cia li poob dov ntog lam rau hauv av hauv no, ntshav mas txhuav ntsos los, ho lub cev cia li qaij qaij tshee tshee. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tig lees rov qab los xa tib tsauj taws rau lub cev ntawd ua nws. Tus thaub Suav ntawm no lub cev cia li vau nrov poog rau hauv av, tuam tuam tes tuam tuam taws tshee tshee nyob rau ntawd. Thaum no ces cia li ua rau cov Suav ntawd ntshai li ntshai thiab lawv pib tig khiav lawm ntag. Lwm Tooj Xeeb thiaj li dhia tib plhaws txawb ntua tim ib lub roob zeb tim no thiab rov qab dhia tib plhaws los mus txawb ntua poob nrov poog rau ntawm cov Suav ntawm no hauv ntej, ua rau cov Suav ntawm no lawv mas ceeb ib leeg ib plhaws thiab ntog cuam kiag rau ntawd, sawv tsees los mus txhos caug ntua thiab thov Lwm Tooj Xeeb tas zaj tas zog, thov kom Lwm Tooj Xeeb tsis txhob tua lawv es tseg lawv txoj sia thiab. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li thau hlo nws rab ntaj los mus taw ntshis tuaj rau ntawm pab Suav ntawm no, thiab Lwm Tooj Xeeb thiaj li kom lawv muab lawv cov phuam npog ntsej muag ntawd daws. Yog tsis li ntawd ces Lwm Tooj Xeeb yuav muab lawv tua kom tuag tag nrho tsis tseg ib tug ntag no. Yog li thaum ntawd cov Suav ntawm no lawv thiaj li muab kiag lawv cov phuam npog ntsej muag ntawd daws tsuag tsuag los. Tiam sis muaj ib tug uas yog tus nyob rau tom kawg nkaus tom no, yeej tsis kam daws nws daim phuam npog ntsej muag ntawd kiag li. Lwm Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha los rau ntawm tus neeg ntawd hauv ntej thiab muab nws rab ntaj los twb nkaus rau tus neeg ntawd caj dab, thiab hais rau tus neeg ntawd hais tias, yog vim li cas koj ho tsis kam muab koj daim phuam no daws? Yog hais tias koj tsis xav tuag no, kav tsij muab koj daim phuam npog ntsej muag ntawd no daws. Yog tsis li ntawd ces koj yuav yog thawj thawj tug uas kuv muab kuv rab ntaj ntawm no los mus txiav nej lub caj dab ntag. Thaum Lwm Tooj Xeeb hais li no tag los tus neeg ntawd kuj nyob tib tug tawv qhawv ua ntsej muag tuag tag nyob rau ntawd, yeej tsis kam daws nws daim phuam npog ntsej muag ntawd thiab. Yog li Lwm Tooj Xeeb thiaj li muab nws rab ntaj los tib xyob, muab lub ntsis ntaj ntawd los dig tib teg ua nws tus neeg ntawd daim phuam npog ntsej muag poob nthav rau hauv av. Lwm Tooj Xeeb mam li ua zoo saib no ua li cas tus txiv neej yawg ntawd ho txawm yog kiag tus yawg Liaj Roov Kawm uas yog tus neeg nyob rau nraum Lwm Tooj Xeeb lawv lub zos tshiab nraud. Thaum ntawd ces yawg Liaj Roov Kawm mas tshee li tshee hais tsis tau ib lo lus li, taub hau mas nyo nyem rau hauv av xwb. Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau yawg Liaj Roov Kawm hais tias, Kuv nim xav hais tias ntshe koj muaj peev xwm npaum li cas thiab koj khiav mus dua qhov twg lawm no. Qhov tseeb tiag, koj tuaj xyaw cov nyuag ntsej muag Suav phem ntawm no xwb los sav. Yog hais tias koj yog ib tug Hmoob es koj tseem tsis muaj lub siab hlub peb cov Hmoob, koj haj tseem ua tib neeg rov taw tuam ntuj, mus ua Suav qhev mus ua Suav zog, rov qab los tua peb cov Hmoob li no thiab, mas koj yog ib tug neeg uas tsis tsim nyog nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab koj txov muab koj tua, es los ua ib tug qauv qhia rau peb cov Hmoob mus lawm yav tom ntej hais tias, yog leej twg haj tseem muaj lub siab phem rov taw tuam ntuj rau peb cov Hmoob thiab, ces kuv ntsib thaum twg kuv yuav muab tus neeg ntawd tua zoo ib yam nkaus li koj ntag. Thaum Lwm Tooj Xeeb hais li no tag nrho xwb, nws thiaj li tsa kiag nws rab ntaj rau saum ntuj txiav tib teg los mus ua nws yawg Liaj Roov Kawm lub caj dab cia li tu nrho lub taub hau ntog lam nyob rau ntawd, ntshav mas txhuav ntsos tuaj mus lo cov Suav uas tseem tab tom nyob rau ntawd tag, ua rau cov Suav ntawd mas tshee li tshee thiab quaj yuav xwb. Lawv mas thov Lwm Tooj Xeeb tas zog. Lawv kuj ntshai tsam Lwm Tooj Xeeb yuav muab lawv tua thiab, tiam sis Lwm Tooj Xeeb nws tus kheej kuj tsis xav muab lawv tua, vim hais tias lawv los kuj tsis yog Lwm Tooj Xeeb tus yeeb ncuab, thiab lawv cov neeg ntawm no kuj raug ntiav nyiaj los mus thiab xwb. Yog li Lwm Tooj Xeeb kuj tau tso lawv mus thiab hais rau lawv hais tias, kom txij no lawm tod ces lawv kav tsij los mus ua ib tug neeg zoo, los mus pab niam pab txiv ua noj ua haus thiab los mus pab tib neeg, es kom lawv tsis txhob ua neeg phem ntxiv lawm xwb. Yog li Lwm Tooj Xeeb kuj tau muab cov neeg ntawd tso rov qab los mus. Ho nyob li ntawm lawv cov neeg ces kuj muaj li ntawm ob peb leej kuj raug sab kawg nkaus li thiab. Tshwj xeeb tshaj ces yog muaj ib tug txiv tsev nyob rau ntawm nws sab tes laug ntawd, raug ib tug Suav xa tib ntaj ua nws to ntshua tib kab mas loj li loj, ntshav mas yeej ntws si tsis txawj tu li. Nyob rau ntawm lawv pab ntawm no ces kuj muaj ib tug txiv tsev uas kuj yog haus haus yeeb kawg nkaus li thiab. Nws kuj nqa tau ib co yeeb nrog nraim rau nws lub sij hawm ntawd. Yog li tus txiv tsev ntawm no thiaj li muab kiag nws cov yeeb los mus pos nkaus rau tus txiv tsev uas raug nws sab tes laug ntawd, uas yog los ntshav tsis txawj tu ntawd ntag, thiab dua kiag ib qho khaub hlab los mus qhwv kiag tus txiv tsev ntawd sab tes lawm. Tiam sis ntshav mas yeej los tsis txawj tu li. Thaum ntawd ces lawv kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Peb Hmoob lub neej thaum ntawd yog hais tias koj raug ib lub qhov txhab twg ces kawg muab yeeb coj los mus pleev, muab yeeb coj los mus qhwv xwb, yeej tsis paub yuav nrhiav tshuaj dab tsi li ntag. Tiam sis lawv muab yeeb coj los mus pleev npaum li cas los lub qhov txhab ntawd ntshav yeej tsis txawj tu li. Lub sij hawm no Lwm Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha los mus tsa tsuag tsuag lawv cov neeg ntawd sawv los, thiab los mus tsa kiag tus txiv tsev ntawm no sawv. Lawv kuj hais rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, nyob rau ntawm nws sab tes laug ntawm no ces kuj raug txiav ib kab uas loj kawg nkaus li thiab. Peb twb muab tshuaj los qhwv qhwv rau lawm tiam sis ntshav yeej tsis txawj tu li. Tam sim no ces peb tsis paub ua li cas li lawm lauj. Es seb koj puas muaj lub tswv yim twg thiab koj puas paub yam tshuaj twg yuav los tav tau cov ntshav ntawd es tsis txhob los loj loj lawm. Thaum ntawd ces Lwm Tooj Xeeb saib tus txiv tsev ntawm no mas tib tug daj ntseg tseem ho di ncauj mas dawb tag. Yog li Lwm Tooj Xeeb thiaj li daws tsuag tsuag txoj khaub hlab uas tseem tab tom qhwv tus txiv tsev ntawd sab tes los txog ntua, thiab muab cov yeeb ntawd thau tsuag tsuag pov tseg. Ntshav mas los loj li loj xwb yeej tsis txawj tu li. Yog li lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob cheem ntshav coj los tshuab kiag peb pas rau lub qhov txhab ntawd tag nrho xwb. Ua li cas ntshav txawm siv tu nrho kiag tam sim ntawd lawm, yeej tsis los ib qhov ntshav li lawm ntag. Tsuas yog hais tias tseem los los ntshav uas yog cov ntshav thaum xub thawj ntawd los es los ntshav liab pes vog nyob rau ntawd xwb. Thaum uas cov ntshav twb tu lawm ces Lwm Tooj Xeeb thiaj li muab kiag tau ib daim khaub hlab los so tsuag tsuag cov ntshav uas tseem los los nyob rau ntawm tej tag nrho. Lwm Tooj Xeeb thiaj li rov qab txheev kiag ib zaj khawv koob ntxiv tshuab kiag peb pas rau ntawm lub qhov txhab ntawd tag nrho xwb. Ua li cas zoo nkaus li lub qhov txhab ntawd cia li nqawm zuj zus tuaj, ho zoo nkaus li lub qhov nqaij ntawd twb qub qub zoo nkaus li twb tau ob peb hnub los lawm. Tsuas yog hais tias lub qhov nqaij ntawd cov nqaij tsis tau hlav thiab tsis tau nqawm tuaj zoo xwb. Ho nyob li ntawm tus txiv tsev no lub sij hawm ntawd ua li cas nws txawm sim hnov zoo nkaus li tsis hnov mob nws sab tes li lawm ntag, cuaj nkaus li rho saus lawm xwb, yeej tsis hnov mob ib qho dab tsi li. Tsuas yog hais tias tseem hnov rhiab rhiab nyob rau ntawm lub qhov nqaij ntawd xwb. Thaum no nws thiaj li cev kiag nws sab tes los mus pom thiab los mus chwv lub qhov nqaij ntawd no, ua li cas tsis hnov mob lawm tiag, thiaj li ua rau nws sawv tsees los zaum thiab los xuas xuas nws sab tes ntawd los kuj yeej tsis hnov mob li thiab. Thaum ntawd nws thiaj li xav zoj hais tias, ua li cas yuav mus txawv ua luaj li. Lwm Tooj Xeeb nyuam qhuav txheev kiag ob peb zaj khawv koob los mus tshuab rau kuv lub qhov nqaij ntawm no xwb, cia li ua rau kuv tsis hnov mob li lawm ntag. Cuag nkaus li lub qhov nqaij ntawm no twb qub qub thiab twb tau ntev los lawm. Tej no mas nws yog ib qhov xwm txheej uas txawv heev li ntag, yeej tsis tau pom dua li. Tus txiv tsev no tseem tab tom xav li no xwb, Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau nws hais tias, tam sim no koj puas tseem hnov mob koj lub qhov nqaij lawm? Nws thiaj li co co hau rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, tam sim no ces kuv lub qhov nqaij ntawm no kuv mloog tau hais tias tsis hnov mob ib qho dab tsi li lawm ntag, tsuas yog hais tias tseem hnov zoo nkaus li rhiab rhiab nyob rau hauv tuaj xwb. Thaum uas tus txiv tsev ntawm no hais li ntawd tag nrho xwb, cia li ua rau lawv pab neeg ntawd sib sib ntsia thiab lawv thiaj li sib tham zom zaws hais tias, ua li cas Lwm Tooj Xeeb yuav mus txawj tej cov txuj uas txawv ua luaj li, tshuab kiag ob peb zaj khawv koob foob rau lub qhov nqaij ntawd tag nrho xwb, ntshav cia li tu nrho kiag tam sim ntawd, thiab lub qhov nqaij ntawd cia li zoo hlo qhov uas mob mob ntawd lawm ntag, yeej tsis hnov mob ib qho dab tsi li lawm. Yog li tej txuj ci khawv koob ntawm no mas nws yog ib co txuj uas txawv heev li, lawv yeej tsis tau pom dua li ntag. Lawv nyuam qhuav pom thawj thawj zaug uas yog Lwm Tooj Xeeb siv nyob rau zaum no xwb. Laus neej laus tsav li no yeej tsis tau pom leej twg txawj thiab leej twg siv los dua li. Yog li lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb lawv kuj los sib tham nyob rau ntawm no, tiam sis lawv kuj tsis kam nyob ntev thiab, vim hais tias muaj ib co cev tuag nyob nplawg pes ntias rau ntawd thiab ntshav mas los liab pes vog qhov txhia qhov chaw kuj ua rau lawv tsis tau zoo nyob. Yog li Lwm Tooj Xeeb lawv kuj sib pab muab cov cev tuag ntawm no nqa mus pov rau puag nraum ib lub qhov zeb uas nyob rau sab nraud tag. Lawv thiaj li rov qab los muab lawv cov nees thiab muab lawv cov nra rov qab los mus txuas ntxiv dua lawm. Tos Lwm Tooj Xeeb lawv ho muab cov cev tuag ntawm no coj mus pov rau puag nraum ib lub qhov zeb nyob rau sab nraud los twb yeej vim yog txoj ncauj ke ntawm no nws kuj yog ib txoj ncauj ke uas tib neeg dhau dhev los mus coob kawg nkaus li thiab. Lawv kuj ntshai tsam cov cev tuag ntawm no ho ua vij sub vij sw, ho tsw lwj rau cov tib neeg uas dua kev thiab. Yog li lawv thiaj li tau muab cov cev ntawm no coj mus pov tseg rau puag nraum ib lub qhov zeb nraud. Ho cov ntshav uas los liab pes vog nyob rau ntawm tej, ces lawv kuj kav liam li thiab. Lub sij hawm thaum uas Lwm Tooj Xeeb lawv pib muab cov cev tuag ntawm no nqa mus xwb, ces lub ntuj twb pib dub nciab thiab yuav los nag lawm ntag. Lwm Tooj Xeeb lawv thiaj li maj nrawm nroos yuav los rau puag nraum lub zos nraum no los mus nrhiav chaw so ib pliag thiab los mus nkaum nag nraum no, es ib chim yog hais tias nag tu no lawv mam li rov qab mus txuas ntxiv dua no. Yog li thaum uas Lwm Tooj Xeeb lawv nyuam qhuav los mus dhau plhawv ntawm lub zeeg tiaj ntawm no los mus muaj thaj tsam li ntawm kaum tawm nas this xwb, ces lub ntuj kuj los tau ib kob nag uas loj li loj tuam tsam nag daj los mus, ua nws los mus kuav lawm cov ntshav uas los liab pes vog nyob rau ntawm tej lub zeeg tiaj uas Lwm Tooj Xeeb lawv tau los mus nrog pab Suav no sib ntaus sib tua, ua nws kua dej kua nag mas liab ploog ntws yaws los mus. Ho nyob li ntawm Lwm Tooj Xeeb lawv, lub sij hawm thaum los nag loj loj li no, ces lawv kuj los tsis tau txog rau ntawm lub zos uas lawv tuaj so ntawd thiab. Lawv kuj tau plov nag tib cov ua nws ntub nag npliag nplawm los mus. Ces ib chim tom qab muaj thaj tsam li ntawm 20 nas this tej ntawd nyob nyob, lawv thiaj li mam los txog rau ntawm lub zos uas thaum xub thawj Lwm Tooj Xeeb lawv tuaj mus so, thiab lawv thiaj tau rov qab los mus so rau ntawm lub tsev ntawd dua. Lawv kuj xav hais tias lawv los so ib pliag xwb ces lawv yuav rov qab los mus rau nraum zos no. Tiam sis lub sij hawm ntawd lawv tej khoom los ntub nag tag, ho lawv tus kheej los kuj ntub nag tag thiab. Yog li lawv thiaj li tau txiav txim siab rov qab los so ib hmos nyob rau ntawm lub zos ntawd thiab pw rau ntawm lub tsev ntawd, es tag kis kaj ntug lawv mam li rov qab los mus txuas ntxiv dua no. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus, Nyob li zaj dab neeg Lwm Tooj Xeeb phaj 38 ntawm no kuv dab neeg Hmoob muab tham coj los mus cheem tseg li no ua ntej tso. Es peb mam li ho rov qab sib ntsib nyob rau phaj 39 txuas ntxiv tom ntej no dua. Thov ua tsaug ntau.